Dec Montirai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Fuicá ola manúic, bout dilla gorí fuare buzar. Ó fut, endilla no goris, endilla no goris, endilla no goris, bout dilla buzar. Bafor hotá no fune. Ar ek tarikor maze bafor dade sokarator thaim aigiyé goi, moutor thaim aiccé. Fuare munti bozaraiyé. Ó fut, tore dade hono hotá manai di no faillum. Aijja mor moutor halotor maze ó fut ekkán nosiyot dade tui mani faribi né? Ki hoó de baijan? Eto din ó fut mor hotá no manos, aijja ekkán hotá óile mani faribi né sa? Abbaijan, tuáñr hotá aijja manibolla toiyar así. Bole hoó de ki hotá hoó sai? Ó fut, mor zettót maze dorottún foran zaibo goi, kofon zettót maze saçai felaibo, kofon zettót maze berai felaibo de thaimor maze, ó fut, ekkán wosiyot. Mui duniyattú zaibar agottún beci arzu goijjóm, eddur mouza accíl. Iranottú ainilum de mouza gún ekká hala mouza more thaimot golai dis. Ó fut, ar hono arzu nai. Ar zonor ekkán dade siçi diye. Mui dase jonoza zettót maze mor jonoza ói zaiboi. Mor fua bore zaibar sómot siçi gán ekká diba. Bafor foran zettót maze giyé goi, kofon dade saçai felaiye, kofon saçai bade koborstanor maze mouza findaiyore, hala mouza findai kofon beraiyore golai diye. Jonoza holar maze bafore raikké, imam sábe zaiyore tíyaiye. Imam sábe tíyaiyore bade bole, saá de, ó Allar banda, eçe tuáñr bafor thaimor maze hala mikká iín ki dahá zar? Ó de ba, mo bazi dade more wosiyot goráiye de, mor bazi more hoiye de hala mikká zura mouza findibolla. Imam sábe hoó de tuáñr bafor mouza kúli fela foribo. Mouza findaiyore jonoza fori no fariba, Allar nobir sunnotor kelaf. Allar nobiye mouza táke dóile jonoza fori no fare, iba sunnotor kelaf, kúli fela foribo. Fuar asé beci fuicá ola manúic, moloi sábor hotá no dóre, imam sábor hotá no dóre. Eçe ki imamor hotá dóre niya? Mane, imamor hotá no dóre, thónottú zaiyore Kolonnapurottún 50,000 tiañ di mufti sábore matai ainné. Bafor jonozar muúntu bole tiya gorai diye. Jonoza zettót maze imam sábe bole saá de, murdar uzu saá de, hala mikká bole sadattún ki udún dahá zar. Moloi sábe, imam sábe hoó de, tuáñr bazir thaimor maze hala mikká ki dahá zar? Hoó de moloi sábe, eba mo baziye more wosiyot goráiye de hala mikká mouza findaibolla. Mo bazire mui ek zura dade mouza findaiyum de. Mo bazi duniyattú zaibar sómot more wosiyot yián goráiye. لڑکپن میں کھلا کودا جوانی مفت میں گویا۔ لڑکپن میں کھلا کودا جوانی مفت میں گویا، بڑھاپے میں لگا تکیہ، ارے ناداں ہو پردیسی۔ Ó musolmanor maiyafuain, ze morot, aijja ahéri waz, laf faine hoi no fari, dua goriba. Jonoza zettót maze imam sábe honikiye jonoza foribolla toiyar nai. Ahér anjam mouza kúli fela foijje, mouza kúli felaiye jonoza ói giyói. Siçigán bole loiyore bade dade fuare diye. Fuaye siçigán loiyore miliyore sar sukor faní eri diye. Eçe bafe siçir maze lekédde, ó fut, ó fut, zomidar beci dhoóñr zomidar accílum, beci dóni ola accílum, beci tiañ ola accílum, beci foicá ola accílum, ó fut. Aijja mui e zura mouza loi zaibolla koboror maze sailum de, ó fut. Duniya olaye mouza unottu hariyore loi felaiye. لڑکپن میں کھلا کودا جوانی مفت میں گویا، بڑھاپے میں لگا تکیہ، ارے ناداں ہو پردیسی۔ Ó Allar banda, fucár gá fucá bengot táki zaiboi, gari foñtot táki zaiboi, biçi fuain góror maze táki zaiboi, Allar banda. Bibir gá bibi górot táki zaiboi, fuaindor gá fuain táki zaiboi. Ónottú de añáttun Allar banda, duniyattún musafir bana foribo. Aijja duniyar maze boro góre no kular. Ó Allar banda, zonaza foraiyóre hoçé golai dedde, 2 minit ane ekka cuk kaçiyóre baf. E sára zobinor bútore golai dedde, neçibálla, ceçibálla zaga asé né? Ar duniyar mazé corom zade, murud aibe lenda hoibo de asé, uggwá corom asé. Ekkán sada habor beraiyóre der. Allar banda koborottú uçí baze lenda bunda kobor uddá háli loi félaiye. Ki loi zaibálla engori dua di goródde? Moli sáb, óde feçolla buli ore hobai no faridde, feçolla. E feç ibá ere tuáñre jahannamor mazé loi zaibo de. E feç ibá ere tuáñre jahannamor garat félaibo de Allar banda. Allar etaat no gorí ore, nomaz dua no fori ore. Ó musolmanor maiyafuwa de borottua, e hotá yad rakiba Allar banda. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formar, hádis corifor mazé, ze hono musolmanor maiyafuwa de morottua nomazore zodi fañs wokto nomaz foijjé de óile Allar nobi wada goijjé jonnotot dibo, alhamdulillah. Merajottú aiyóre baade Allar nobiye sahabaye keram ókkolore boyan gorer, ó Umar, ó Hozrot Abu Bakr Siddik, beggúnore dam dóri di baade hoór, Hozrot Aicare hoór. Hujarar bútore zetó mane goille Allar nobi hoóde, ó Aica, duniyar mazé asmanot tara asé de, edún suwab hone goijjé hoi fariba né? Ya Rosulallah, Allaye edde Allar Rosule zane de, añí no zani. Asmanor mazé zedún tara asé, edún amol suwab hone goribo, en manúic no táibo. Allar nobi hoóde, Hudar kosom gori hoór, mor ummotor bútore asmanot tara zedún, hedún suwab goijjé de Hozrot Umar. Asmanor mazé hodún tara táibo bái? Goni ore furai fariba né? Asmanor tara goni furai fariba né? Asmanor tara goni ore furai no fare. Hozrot Umare bole, yattún baró beci suwab goijjé, alhamdulillah. Ekka dhoóñr buzurg mane hom buzurg óibo. Hozrot Aica radiyallahu taala anha etún mazé cehara hala gori félaiye. Allar nobir dazi bibi Aicaye cehara hala gori félaiye. Ó Aica, tuñí kiyólla cehara hala goijjó? Kene tuáñr bafor nam no dóri de tolla né? Tuáñr bafore dam no di de tolla né? Umaror hotá hoi de tolla né? Ore ya Rosulallah, no, añár dilor mazé haramiyot nai. Añár bafor nam no dóille buli añár honókkan osubida nai. Mogor ekkán nam dóitta buli gom laitó deri, ya Rosulallah. Hozrot Muhammod sallallahu alaihi wasallame Hudar kosom gori hoór, Aica, ó mor muhabbotor bibi, Allar kosom gori hoór, Hozrot Umarottún baró suwab goijjé de manúic uggwá zobinot asé? Há? Hozrot Umarottún baró, ya Rosulallah, suwab goijjé de manúic asé niki? Yattún baró beci suwab goijjé de manúic añár ummotor bútore ibá óilde Aica, onor baf. Ó Aica, Mokkattú dase Modina zawar goijjé thaimor mazé, gare Suror gatar bútore goillóm de thaimor mazé, ekkán rait dase tuáñr bafor ranor mazé mui Muhammode aram goijjílum de. Ekkán raitor ebadot loi sára duniyar maincór ebadot loi honódin fuan ói no fare. Dam ekka beci diyé de. Allar nobir ummotor bútore endilla dami manúic asé né nai? Yattún baró dase boro dami manúic asé. Aica, tuáñr mazé tuñí asó, añí tar bái, tor bafor nam dóri de tolla. Ó Aica, tor bafottún baró dami manúic asé zobinor mazé, sahabi né? Ya Rosulallah, mor bafottún baró dami manúic asé de. Tuáñr bafottún baró beci dami manúic asé, Aica. Ya Rosulallah, mottú fúnibolla arzu lager. Mor bafottún baró dami manúic honnú asé? Ó Aica, mor gura gura ummot, more no dekí baade, more raite rait mor nobir hotá fúnibo de, e mor Rosulor hotá fúni sukor faní eri dibo de, e mor ummot ine mor hotá fúni ore fool ói zaiboi de, e mor ummot inor beci dam asé, firistattún baró, tuáñr bafottún baró. Alhamdulillah. Aijja hé dam zodi barai dile bái, kiyamotor agottún dase, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, e Baitullare bole 70,000 siyol di zonjir diyore tulibo. 70,000 siyol di tulibo, bolor sáñte, etúnor maze Baitullah bole gañrai gori tiyai táibo, no zaibo. Firista ókkole hoibo de, "Ó Allah, tor Baitullare fusár gori sa, Arcor maze nuair kella siyol loi tani de." Etúnor maze hoibo, "Ó Allah, mor dusto zon asé, mui félai re no zai." Baitullattu dusto asé? Ó Allah, Duniyar mazé zedún Baitullah asé, zedún mosjid asé, ín beggín mor dustó, ín aní diya foribó. Firistaye hoódde, Allah, yáda ham de bicí bari zargói, ó Allah. Hoódde Allaye hoóibo de asé, mosjid ínor mazé hoppa lagai diye, baade hín tana cúru dóribo. Etúnor mazé bóle, Baitullaye hoóibo de, ó Allah, mui no zaim. E mosjid ínor mazé mui no zaim, Allah. Eçé bútore de asé, Moloi Arifullaye waz goijjíl de asé, añára eçé ebadot goijjílam. Ó Allah, zetún foijjonto de asé, manúic ín aní no do. Ó Allah, etún foijjonto añára Arcór malla zaibolla toiyar nái. Etúnor mazé mori giyé de manúic, nekkar manúic beggín koborottún Allah zinda gorí fare no fare? Allah zinda gorí fare né no fare? Fare de ibáre Allah manúic ín de asé golaibo goi mosjidot. Etúnor mazé Arcór mallar uddúcce Allah than maribo. Etúnor mazé ba manúic ín hoóibo de, ó Allah, añára no zaiyum. Añára no zaiyum, ó Allah. Ham de bicí bari zargói, firista ókkole hoódde, ó Allah, ham de bicí bari zargói, ya musibot zala biçat fori giyói, Allah, keén goittám? Óde than mar, honó osubida nái. قادرِ قدرت تو داری، ہر شے آ کنی۔ قادرِ قدرت تو داری، ہر شے آ کنی۔ مردہ را تو جان بخشی، زندہ را بے جاں کنی۔ گہ گدا را ملک بخشی، گاہی شاہ را چو گدا، از برای نیمنان در به در را حیراں کنی۔ Fare né? Allattú takot asé né, ó bái? Allattú takot asé, zominor mazé ar honókiyottún takot nái. Etúnor mazé than maribo, ó Allah, añára no zaiyum. Ó Allah, modorasa zetún foijjonto than no maros, ya modorasare than marer. Etúnor mazé modorasaye hoibo de, ó Allah, añára ai faittam no. Eçé de asé hodún fuain accíl, e fuain ínoré loi za foribó, tóile fuain ín aníbo. Yar baade hoibo de ulamaye keram ókkole, ó Allah, añára zai faittam no. Eén goitté goitté beggín than maribo, ahéri thaimor mazé bóiccé de yíanor mazé bála zaga yían hoibo, Allah, no zaim. Eçé rainnicir mazé waz fúinne, mataminor góror mazé fucá hóros gorí óre Allar hotá, e Allar Arcór hotá, zominor bútoror hotá, ín soille dóni Allah, mui de asé no zaim. Zetún foijjonto manúic ín zaga yíanor mazé bála zagat manúic ín no aiyé, etún foijjonto Allah mui Arcór mazé aibálla toiyar nái. Foro alhamdulillah. Manúic ín beggín jonnotot zaiboi. Ó bái, bol kalam mazé jonnot nái. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah beggínottú boro dhak marer. Allar bonda roi giyói, fung gaçi gaçi, fung gaçi gaçi táki giyói. Beggínottú boro tamam kainator mazé hone boro, Allah boro. E Allar nam dórer, Allahu Akbar, hayya alas salah. Imam sábe dhak marer, muazzine dhak marer, tuáñre tuli no fare. Allar bonda háliya binna kiyamotor moidanot. Añáttun de onottún duniya yíanottú zagói foribó. Ó bái, koboror soru samana toiyar gorí felo, hotún mazé mout aiyé biccác nái. باطل سے ڈوبنے والے اے آسمان ہم، سو بار کر چکا ہے تو انتہا ہمارا۔ Huzur Akram sallallahu alaihi wasallame formadde, manúic zettór mazé guná gore bóle, zominor mazé beci guná gore, etúnor mazé sairgúa gobá bóle tíya zaiboi, Nozir Ahmodore ó Allah jonnotot di no faribi. Añára gobá dito aiccí de. Ki gobá? Óde Nozir Ahmode zena goijjé, ó Allah. Keraman katibine hoibo, ó Allah, íte endilla guná goijjé, rainnicir mazé guná ekkán ekkán sairgúa gobá. Gobá zetún foijjonto ín alok no, etún jonnot zai no fariba. Etúnor mazé Allaye fusár goribo, óine guná ín goijjó de. Allah sóiyi goijjí de, misá hotá hoi fariba né? Eçé moloi loi fútfandi goribar oddiri, ín eçé no háribo. Ó Allah, goijjóm de yián sóiyi, ó Allah, no goróm de no, guná goijjóm, ó Allah, ehón keén goittó? Etolla Allaye hoódde, Kuran 18 siyarar mazé, يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله جميعا. Ó Mogoribor manúic, Mocrikor manúic, uttoror manúic, junubor manúic, cunubor manúic, fub pocimor manúic, musolmanor maiyafua de morotfua, ze hono maiyafua morotfua touba gorí fele, Allar habib boni giyé goi, Allar dusto boni boinne, foro alhamdulillah. Touba goille ki óiye de? Tóile Allah tabaraka wa taala beggúnor bóle gunáre cancel gorí felibo. Ki goríbo de ze? Ó sukor fanir zoriya Allar, Allah sukor fanire beci fosón gore. Tóile bóle hadis córif or mazé aiyér, Mane, من بكى من خشية الله حرم الله عليه النار. Allaré dhoraiyóre ze honiyóttu sukor faní neille, Allar nobiye hoódde jahannam haram. Zettó mane bondar sukor faní niyoler, Allah hoódde toré maf gorí diyum, ó bonda goijjó de guná óile Allah goijjó. Tóile etún mazé kudurotir ekkán bóle baiyara kudurotir dhuar bútore golai felaibó. Bonda guná de goijjó de yián sóiyi beggín haçi felai diyum. Ehón goba beggín céc goijjóm. Tui de asé naformani goijjó de mottú yad asé né náki nái? Ó Allah, beggínottú buli zaibói, ó Allah, tottú de no bulibó, Allah, guná goijjóm de yián sóiyi. Ín goijjó de né, ó Allah, goijjóm de. Cukkurbare añçi añçiyóre bol kélat giyó de né, ó Allah, giyóm de. Ó Allah, folana zagar mazé giyó de né, Tikabulur mazé giyóm, Ampabulur mazé giyó de né giyóm, Imabulur mazé giyó de né giyóm. Ín beggín de asé Allaré hoó foribo. Ére leká táibo. Ehón ki goribi hoó? Ó Allah, ehón ki goribi, tui goribi de, ó Allah, mor faisala tui goribi de Allah. More ó Allah rahám gori jonnot dile faros. Ó Allah, more de asé rahám no goille jahannam di faros. Onnán goribi tui gori de. Yá soba har bidor de soba. Ó Allah, aijja hono ki Allah ene tor milkiyotor mazé وحده لا شريك. Allah tor muúntu mati no faribo. Tui more saile jonnot di faribi. Ó Allah, tui more saile jahannamot di faribi. Allah hoódde more diyé de niki faisala? Ói niki? Ói, ikká gol gai. Baade kitab fua milibo, aste gori amolnamar kitab fua miliyóre baade bóle saibo, ín goijjó de né Allah goijjóm, ehón ki hoibi hoó? Ó Allah, tui saile more rahám gori faros Allah, tui saile more jahannamot di faros Allah. ويغفر لمن يشاء ويعذب لمن يشاء. Ó Allah, more saile jahannamot di faros, more saile tui maf gori faros Allah. Allah tui goros na. Har bidor gore diyé de bóle faisala. Aijja faisala tui goribi de no né? Ó Allah, aijja hone ke faisala gore ya nai. Ó Allah, tui faisala goriba de. Allah ye hoibo de, tore en tole maf gori diyum, yián tu asé gori maincé no deké man jonnot zagói. Hetún mane bandaye hoibo, Allah, guná goitté goitté de Allah raa nai, more ki loiyóre jonnotot dódde. Aliyar ain nisi mazé dade mataminor góror mazé thambur bútore mor Kuran edde hadisore dam diyóde bol kélat no zodde. Fut fandi gandugiri raitta no gorodde. Raite raitbor waz funi dua gori aiccódde. Eçe touba goijjé de toubar borkot loi aijja tore mui abadul abad jonnotor faisala goijjóm, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ki goijjé de bóle de? Tóile mojlisor dam asé né nai? Bout. Bout. Guru gusukun haiyóre zor goijjé ande. Keén? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ói, añí hótom goijjum de, ekkán lorasora goijjum, añí fúrai diyum. Aijja só añt dinor guzorar mazé así, iín onora dua goijjé de mati fari, noóile eddúr mati no faittam. Toi hotá honnán hoitó saidde ze, beggúnottú Allar dorbarot za foribó no foribó de. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu ye boyan gorer, ó duniyar dadi musolmanor maiyafua de morotfua, jonnotor mazé zaito mone hoile ekkán ham gora foribó, ki gora foribó? Fañs wokto nomazore fora foribó, Allare dhora foribó. Hare dhora foribó de ze? Allare dhora foribó, tamam duniyar ocanti beggín Allah canti gori dibo. Aijja zikka zarikka Rohingya sugar bani ó bái, moli sáb, háite loite uddúa bái bazi giyói, háite loite no bazibi né? Zibare soida gora foitto soida no goror, dukkót no fori cúkkót foribi né? Eçe bas goitte háite loite bazi giyói. Ettór duniya yíanor mazé ehón mikká zai no farir, farir né ze? Ikká zale hóde thíka lora fi bek diya hóde bollok foijje, ukká zale follok foijje, ikká zale bollok foijje, ukká boille follok foijje. Ene, molaiye mu mikká dibare, tuáñttu fissá diya fore ó bái. Ki re uçá, saika fissá ke salor hóde no dehón né? Azi ikká zale ikká ar Allah buli óre kera furi giyói, malikore no sini de, la ilaha illallah, uthte boste illallah, cholte phirte illallah, dane bame illallah, upore niche illallah, la ilaha illallah. Ekka durud córif foro. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, la ilaha illallah, Nur Muhammad sallallah. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, La ilaha illallah, Nur Muhammad sallallah. Malik dini apuce, Khalik dini apuce, Rabb ki Ahmad apuce, hasbi Rabbi jallallah, ma fi kalbi gairullah. La ilaha illallah. Nuaye? Nur Muhammad sallallah. Ya Hannanu, ya Mannanu, ya Dayyanu, ya Subhan, man alaina bil ghufran. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi kalbi gairullah. La ilaha illallah, Nur Muhammad sallallah. Durud nuaye zan, ha? صلاة يا رسول الله عليكم، سلام يا حبيب الله عليكم، صلاة يا رسول الله عليكم، سلام يا حبيب الله. ز مهجور برآمد جان عالم، تراحم يا نبي الله، تراحم. صلاة يا رسول الله عليكم، سلام يا رسول الله. اگر پیدا نہ ہوتے، زمین و آسماں پیدا نہ کرتے۔ صلاة يا رسول الله عليكم، سلام يا حبيب الله. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sunar Modinar maze neri roiye. Tamam duniyar maze beci dami, beci dami jinis óilde Allar nobi aram goredde meçi yián. Baitullattún bari beci dami meçi Allar nobi aram goredde yián. Etolla bái, Allar nobire ze honike izzot goribo, salam goribo, Allar nobi hoódde, Hudar kosom gori hoódde, mor ummoti besara jonnotot no zai. Ekka dam asé né beci asé de? Kiyamotor moidanor maze tamam musolmanor maiyafua de morotfua sirin masor holla baci mal bacibo de. Ene, sirin masor holla baci mal bacibo de. En thaimor maze Allar banda, maiyafua de morotfua, baro sujud tamo zaiboi, zomin tamo zaiboi. Allah, en thaimor maze 2,20,000 poigambor beggín holla mikká gori felibo. En thaimor maze Abdullar fua Muhammadore beggíne tuwaibo, "Wa Muhammada, wa Muhammada." Allah, aijja añárar nobi hoçé, Allah, ziba añáralla sufaris goribo, Allah, ziba añáralla matibo, tor muúntu sóidat foribo, Allah. Ó Allah, Allar nobiye dua goribo bóle, Allah, Allar ye hoibo de, "Habib, añárar cóba zaito sar, holla tuli bóle kene de, aijja nomaz fora no foribo, zikir gora no foribo, eçe hono talim nai, waz nai, aijja jonnotot zaiba, eçe kella sóida goror, kiyó sóida?" Ó Allah, hoi no faron ne, mor gura gura ummot, Allah, hoze kozor dhagot tuwai tiyai roiye ne, Allah, dudottún baró miça óibo, sinittún baró miça óibo, ene, moduttún baró miça óibo, dudottún baró cúndor óibo, e faní iín háibolla manúic ókkol bóle uzibo. Asmanor maze zedún tara asé, edún fiyala óibo. Ummot ókkole Allar nobir háte bóle daze faní háibo, alhamdulillah. Allar nobiye dóri dóri bóle faní dibo. Allar nobiye ummotore faní dibo. En thaimor maze bóle foil mari mari firista ókkole manúic hodún duñrai dibo. Allar nobiye dhak maribo, "E firista, mor ummotore hoçé daze tui duñrai dodde? E mor ummotore daze tui hoçé duñrai dodde?" Dargó mari mari. Ya Rosulallah, Allar ehón ehón order óiye de tolla. Allar order óiye itarare dargó mariyóre, itarare foil mari duñrai dibolla. Hoze kozor faní itara hái no faribo. Kiyá? Ya Rosulallah, itara onor hádisor dam no de, itara onor Kuran Corifor dam no de, itara daze tuáñr hotáre no fúni battún han musoriyóre zaito goi azan dile. Etolla aijja itaralla hoze kozor faní nai. Ek goloc faní bóle dukké cukké hái faredde óile, 50,000 bosór bóle fanír tiran no laibo, alhamdulillah. Ó Allar banda, aijja hoze kozor faní háibolla zunalán ne, kiyamotor moidanor maze Allar cúndor saibolla, Allar jalaliyotore saibolla, Allar cúndor saibolla zunalán ne. Allar cúndor saibolla zunalán ne ze. Hodún maincé bóle Allare hoibo, "Allah, tore de añára no dekí, añára no dekí, ekka dahá de sóna." Yá duniyar manúic zodi ehón, honíkka zodi ehón tole ekkán beráire Allah aiccé de bóle, añára berái raikki de hoilé, hó thiañ di saibó fán lage. Eçé uggúa bandor deháire zodi thiañ hama bele añárar decót híro hín. Eçé sul haçoni mul haçoni asé diya. Hín uddá berai tole berai ero fuisá hamaibo aró maincé. Aró maincé hín saibólla beci asé. Eçé hín maincé no uddá age. Hotá uán buzáite saidde de. Huzur Akram sallallahu alaihi wasallame ei ummotolla buli ore hayat, ó bái, hondilla kurbani goijjé, sóetolla Romzan mac aiccé, Huzur sallallahu alaihi wasallame ek rowayat ot tin san wa aicca tiraicca, Allahu Akbar. Allaye Rosulore no hába de ne ze, emtihan gore de, ya Rosulallah, onore emtihan gora de. Zettót maze iftarir thaimot maze beggín boi giyói, Imam Hasan de Husain Ali sáb beggín boi giyói ruthi loiyóre, uggúa uggúa ruthi beggíne hár. Hozrote Fatemaye bóle uggúa báñgiyóre eddan rumalor tole golai felaiyé, ar eddan bóle Hozrot Fatemaye hár. Ali sábe hoódde, "Ó Fatema, hálla rakór de kene, gura hábelo bout din bade failam de." Ó Ali sáb, mottú de mor dade feçor maze no zar, rahmote alom, mor babe háiye ne no hoi no farom. Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallame iftari gori faijje ne no fare hoi no farom. Aste aste bóle niyole dottot foro darayat nazil no. Etún maze Rosulor dorbaror maze e bánga ruthi yián loi rumal kunat gulaiyóre loi zadde babore dibolla. Fotor maze Rosulore lat faiye, "Ó ma Fatema, hoçé zodde but? Abba jan, tuñí iftari goijjó ne no goró hoi no farom de tolla. Ó Allah, ekkán ruthi ainnóm de háibolla." Ó fut, Allar nobir sukor faní bóle zargói, ó fut. Aijja tin din foijjonto faní gín bade kessú lat no fam. Ó fut, aijja yó zodi ruthi gán no aintí, aijja yó faní loi iftari gora foitto. Ó musolmanor ma boinain, aijja keéngorí nobiye din yián aní diyé só. Allar nobir sukore gúm no de, feçore mal no de, dam no sa, zominor dam no sa, nam no sa, e ummotolla. Rabbi habli ummati, Rabbi habli ummati. Koborot zadde somot maze, koborot maze zettót maze Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ye nara diye, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Allar nobire zettót maze meçi zafai dibar sombhob óiye, nara didde thaimot maze Allar nobir sofatain uth mubarek lorer. Ó Umar, Allar nobi de asé entekal óibar no lager, uth kiyólla lorer, mori zagói de maincór uth no lore. Ó Umar, more ekkána buli ejazot do na, mor mahabubore mottú de sai fela foribo, mor mahabube uth kiyólla lorer hoi no farom. Allar nobir bóle foñri mubarek kuli saá de, cehara mubarekottún ar 14 din na sandor bóle de asé comker, alhamdulillah. Allar nobir uth mubarek lorer. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu. Bon gori din. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó Abu Bakkar, eçe de asé ki hoódde Allar nobi ahéri hotá tuáñre hoibo, tuáñr dusto." Hozrot Abu Bakkar Siddike bóle han corif lagai diye Allar nobir zubane mubarekot. Ar tinno lofzo bóle estemal gore, "Ó Allah, Rabbigfirli ummati, Rabbigfirli ummati." Ó Allah, more de asé ar cómot maze zaga no dibi Allah. Mor ummot loiyóre koboror bútore tákim de. Kiyamotor din uçíyore mor ummot loiyóre jannot zaim de, alhamdulillah. Ó bái, ummotolla ekká ador asé né, beci ador asé? Ei ummotolla noni Allar nobir sukore gúm no der, feçore bát no der. Allar nobir ocánti dekíle Allar bonda, "Ó Fatema, ekkán ruthir tukura yián no diti buli aijja yó faní loi ózi iftari gora foitto." Zeén duttu hondilla ador de honde babolla. Mane ze maiyafuaindottú hé hisabe falla hádisor maze samot de maiyafuaindottú babolla beci ador de. Hé? Etolla Huzur Akram sallallahu alaihi wasallame hádise pakor maze boyan gorer, "Ó Ali, mor Fatemare zodi duk dodde óile, mor Fatemare dhoóñr hotá dodde óile, mor holijaye bordac no goribo. Ó Ali, tui jahannamot zabi goi, mui poigambor naraz óile." Hozrote Fatema rodiyallahu taala anhare Allar nobi beci ador goitto. Ar zettót maze bóle zargói, "Ó zi, molla dua goribi, Modinar ful mozi zargói, Modinar ful de zargói, futtil de Modinar gulaf ful." دل میرا تسخیر کیا ایک عربی نے، مکی مدنی ہاشمی و مطلبی نے۔ Ó Allar bonda, Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, zettót mazé baf duniyattú giyé goi, maa zettót mazé asé, maa iyé de asé, gosái de feledde, sasa indor dorbaror mazé, Muhammadore loiyóre zettót mazé Modinar addán fotót mazé zar, uggúa bóle hádem accíl Umme Aimon hoóde, ibá de asé fuañti loiyé maye, Modinar fotót mazé giyé, suk tiyali gorí felaiyé, Modinar fotót mazé Muhammade hoóde, "Ó maa, tui de asé tor hálot kella endilla lager, keén óiye de, tuñí kella uor mikká suk gorí felaiyó?" Etún mazé Muhammador áttán dóriyoré maar bukor mazé bazai, "Ó, دل میرا تسخیر کیا ایک عربی نے، مکی مدنی ہاشمی و مطلبی نے۔" Ó Muhammad, toré Arcówala Kúdare gosái de mor, ó Allah, mor Muhammadore gosílo, ó Allah, mor Muhammadore gosílo. Ó maa, cúçale baffaye giyói, aijja addán fotónor mazé tuñí neçi giyó goi. More hare gosái diyóre zor goi de. Modinar addán fotónor mazé more hare gosái dor. Tuñí hoói faro no ni, mui Muhammadottú kessú nái de. Mottú baf mori giyé goi, tuñí yó more felai zor goi, hare gosái dor. Ó fut, toré gosái de mor, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó fut, toré gosái de mor, tor malekore toré gosái de mor. Tóile Allar nobire hefazot goijjé né no gore, ó bái? Hé? Sairó dhákottú kafer ókkole giri felaiyé. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam niyoli no fare. Ai, tunor mazé Jibril alaihissalam aiyóre hoóde, "Rosul, e ayat foro, ek mut balu loi kaferore siçi do." "وجعلنا من بين أيديهم سدا." Lamba ayat ibá foriyóre huzure kafer ókkolore balu diyóre, siçi diyóre, sukor mazé balu golai diyé, tofsirot lekér. Baade Allar nobi Modina Corif zargoi, hijrot gorer. Hijrot gorer de thaimor mazé hijrot tamam beggín sahabaye keram ókkolore dade mataiyé, Ali sábore mataiyé, "Ó Ali, amanot ókkol dil din beggín, beggín tarare di felibi. Mui Muhammod zamot de yián honikere no hobi." Allar nobi zettót mazé niyóille, etún mazé tamam kafer ókkole sóre tittol balla niyóille. Ó bái, Allar nobi Mokkattú zargoi de thaimor mazé dunú sukor faní di feler. Ó Allah, Mokkar zomin yián mor zomin, mor woton. Allah, mui de zamor goi, mor koume more dei no farer, mor koume more kotol gorí feler. Ó Allah, tor ammi goi, tor order óiye zamor goi. Sukor faní foranor fore fore kafer ókkole order gorí felaiyé. Sairó dhákottú order ói giyé, baade giri felaiyé. Eçe foto gator bútore goliyóre baade Allah tabaraka wa taala hefazot gorer. Hazrot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu, Allar nobir sahaba ibá, lamba góthona no gorir. Etún mazé de asé, Hazrot Abu Bakr naitte de thaimor mazé uggúa háfe aiyóre kut maijjé. Allar nobir bóle de asé ran, Abu Bakr Siddikor ran, Allar nobi naitte de thaimor mazé atikká Abu Bakr Siddikor faní bóle Allar nobir ceharat foijjé. Allar nobi tan faiyé, "Ó Abu Bakr, keén óiye de?" "Ya Rosulallah, háfe ibáye more hoóijje de, ya Rosulallah, cói no farar modde. Onore dade rano lari no farar, mor onor matá mubarek mor rano." Allar nobir izzot hondilla goijjé só. Ó Abu Bakr, niki háfe ibáre hoódde, "E háf, mor dustore kiyólla hoóijjós de?" Óde mor, "Ya Rosulallah, onor dustore dade hoóijjom de no. Aijja mui de asé Musa alaihissalamottu waz fúinnom de. Ek din de asé Mataminor góror mazé waz dil de, eçe fúinnom de. Muhammod endilla endilla hoiyé, mottú onore saibolla beci arzu óiye, onore saibolla mottú cók óiye. Ya Rosulallah, e gañta ibár mazé one aibá de mui hóbor faiyóm. E gañta ibár mazé onolla mui songor modde, onor nobire saibolla." Háfottú dóndilla asbú de honde ze. Allar nobi óde, "Ó háf, eçe ho bosór óiye gañtar mazé molla boi táikko de, ó Rosul? Aijja 4500 bosór ói giyé goi. Onolla gañta ibár mazé boi táikkom de, Allar Rosul." Allahu Akbar, Allar nobi óde beci dhoóñr acek. Ar 4500 bosór hono ummote boi táibo né? 4500 bosór hono ummotor maiyafua morotfua Allar nobilla boi táibo né, ó bái? Tóile ekká duk faiyé né, beci duk faiyé? Ó musolmanor maa boinain, aijja kiyólla engori onora ebadot no goródde, Allar nobir izzot no goródde? Etún mazé gañtar bútore goillé de thaim sairó dhákottú kafer ókkol tolwar lagi ói. Ar etún mazé Abu Bakr sukor faní de, "Ó Rosul, haçi felibo fán lager." Ehón de kafer ókkole hát diyé de dhor lager. Allar nobi hoódde, "Ó Abu Bakr, no dhoraiba, Allaye añárare hefazot goribo, إن الله معنا." فأنزل الله سكينته. Ayat ibá bóle Gare Hérar mazé nazil ór. إن الله معنا، فأنزل الله سكينته. Tofsiror mazé lekér, zettót mazé mazé bóle jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, Abu Bokkor, dóra no foribó, Allah asé, Allah muúntu hefazot goríbo. Toóu zodi ayat dóile tofsiror mazé lekér, ayat ibár cáne nuzul beci ainné. Ettór mazé, ó Abu Bokkor, dóra no foribó, ze gatar bútore goillí goi gata ibár hemmikká sa, ki asé sa. Hozrot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala gatar hemmikká sa de bilat ekkán doriya. Hóde aró cúndor gorí sa, sa de ekkán boro cip, mukkót asé, manúic aiyóre tiyar óiye. Ó Abu Bokkor, kafer ókkol zodi golér goi de thaimor mazé, zorai dibo de thaimor mazé, etúnor mazé cip yián loi uçí Modina zaiyum. Alhamdulillah. Noó galot tui. Kila zaibo hoódde de? Allah ye special cip de beçaiye, duniyar foñsa cip no, guru añça de cip no. Gatar bútore boro doriya daze gorí diye. Ere bútore daze garar bútore doriya boro cip ai tiyar óiye. E kafer ókkole zodi Allar nobire ó báiyain dóitte aiyé dóile, etúnor mazé Allar nobi hoódde Abu Bokkor, e cip yián loi soriyóre Modina goillum boi, alhamdulillah. Allar nobire Allah basanné naki no basanné? Ó Allar bonda, honodin kotol gorí no faribó. E duniya no banaito, Allar nobire no banaito buliyóre, asman no banaito, Allar nobire no banaito, zomin no banaito, doriya no banaito, faárore no banaito, Allar nobire ekmatro Allaye banaiye. Kiyór zoriya? Muhammador wosila. Ar wosila e duniya dekí de ne? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ar wosila e dekí de ze duniya yián? Aijja híndilla Muhammador wosila loiyóre duniya yiánore banaiye, Allar nobir nur loiyóre duniya yián banaiye. Etolla añáráre Allar nobir nur loi banaiye de, etolla firistare dade Allar nobir nur loi banaiye. Ene, etolla duniya yiánor mazé Baitullah Arcóre Allar nobir nur loi banaiye. Etolla beggúnottún bará añára beci dami, firistattún bará añára beci dami. Tóile Allaye añáráre dami banaiye no banaiye báiye? Añí furai di féli. Toi yián thík kino dui tin hotá hoi féli, lamba beci tofsiri. Toi Allah añára beggúnore zettáran hoi, Allah hín mozin amol goríballa toufik dók. Toi hotá yián hoito saidde báiyain, ze zeddúr faro. Incállah Allah añára beggúnore ettefak óiyore mojlis bana Muhammad Amine goríbo, añárattú gorá no foribó, daktor beci ówa foribó, ruki mori zargói. No buzó? Uçá thansi dóra foribó alire eçe. Dabai gorí no fare de, hé hísabe, ó endilla waz ek hafta ma ekkán ekkán diya foribó, zomor beci aiccí. Ín fúni fúni zomor félai diba foribó, toi jonnotot zai fariba de. Keén ó? Yar 9 bosór 9 macor mazé ekkán diba, 16 bosór mazé ekkán diba. Eçe aiyóre ódore ín dóri zomor rate mena gorí diba. Ei ze Allah añára beggúnore toufik enayat formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.